meuseujid, hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Seuôt aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang tacin-, keusoe cinta neuh? Taseuôt keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab eunteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watée baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Sabab asai na nyang lagée nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak na sajan geutanyoe malam nyoe serta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ka kalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyan teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureuëng deungoe jih, ka nyang taat that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi, sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du, hadirin ya ma'asyaral muslimin wal muslimat, para pengunjung dakwah yang berbahagia, marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja serta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiranya Allah bak malam nyang berbahagia nyoe ka neupeusapat geutanyoe lam dayah nyoe, lam lokasi dayah nyoe, sama-sama dalam rangka mengikuti dakwah Islamiyah yang insya Allah akan lôn tuan sampaikan sekadar mampu lôn tuan. Di likot nibak nyan, Allah juga ka neubri izin sehat badan, sehat pikiran, terutama kepada ulôn tuan nyang na siblah rot mata uroe teubiet di Kabupaten Aceh Tamiang. Insya Allah ka troh keunoe bak malam nyoe. Mungkin sebagai perkenalan lôn tuan, mungkin karena hantom pernah daerah nyoe, nan lôn tuan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Hantom deungoe nan ureuëng daerah nyoe lagée nyan, ya. Ata meunoe sabab lôn peugah meunan, Teungku, ramé that ureuëng salah bak geuhôi, ladôm na nyang pernah geuhôi lôn tuan Nur Wahid, na nyang pernah Abdul Rahman Wahid. Macam-macam. Jadi nan lôn tuan nyan dan tinggai lôn tuan di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang. Insya Allah, Allah ka neubri izin bak malam nyoe lôn tuan ka hadir keunoe. Di likot nibak nyan, lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet diiringi saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu hana laén Nabi geutanyoe Khatimin Nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana nabi óh lheueh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya rahmat dan sejahtera pula tercurahkan kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku sebagai pimpinan dayah nyoe dan keluarga droeneuh nyan. Semoga Allah neulimpahkan taufik dan hidayah sabe-sabe kepada pimpinan dayah nyoe. Dan meunan cit kepada seluruh pimpinan-pimpinan dayah yang lain yang ka berhadir. Dan yang lôn tuan muliakan kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan dan teungku-teungku imum, khatib masjid, panitia dakwah. Istimewa cit keu panitia dakwah malam nyoe. Juga di samping nibak nyan kepada Bapak Geuchik dan kepada seluruh jajaran Muspika, kepada hadirin wal hadirat, dan meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwati, aneuk-aneuk miet nyoe yang malam nyoe ka dimeususah payah ipeugét acara yang lagée nyoe rupa yang cukup sangat luar biasa. Mungkin ubena lôn tuan jak-jak dakwah malam nyoe hayeue that-that podium. Mi meutuah ayah yang berbahagia. Malam nyoe teungoh tacerita keu lahé Nabi. Insya Allah teuk tacerita. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh ilée mi, na teuingat neulahé Nabi neuhat? Cok uroe. Nabi teuh lahé cok uroe. Bu, lahir Nabi itu apa pagi, apa tengah malam, apa cot hari, Bu? Lahé Nabi karab su, na pakat deungoe cerita lahé Nabi malam nyoe? Nyang keu karab suboh untuk tacerita. Inoe tacerita pula ini lé. Sebab jih bak watée detik-detik droe nyan hinan cukup berkesan cerita. Mi meutuah ayah yang berbahagia. Malam nyoe lôn keumeung peugah ilée kelebihan ureuëng peugét dakwah. Panitia aneuk miet nyoe ka hék ipeugét nyoe kan, dub na pahala ngak teurangsang geutanyoe untuk peugét dakwah. Geupeugah lam kitab Yanah. Lam kitab Yanah jilid 3 dalam geupeugah. Saboh seujarah geupeugah lé sidroe ulama nanggroe Yaman nan gobnyan Imum Yafi'i Yamani. Geupeugah lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang ipeusapat syedara-syedara jih, teumasok lagée buet ureuëng dayah nyoe malam nyoe ka geupeusapat geutanyoe mandum keunoe. Li ikhwan, ikhwanan, syedara-syedara ipeusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Geuseudia khauri. Walaupun droeneuh nyang trok hana meurumpok khauri, tapi kamoe bunoe nam padum-padum droe ka lheueh khauri. Alheuh nyan wa akhla makanan, menyediakan tempat. Geupeugét podium lagée nyoe rupa, geuseudia, geusewa sound, geupeudeb lampu, geuseudia tenda, walaupun ala kadar, nyoe ka menyediakan tempat. Alheuh nyan wa amala ihsanan. Meusapat geutanyoe malam nyoe tujuan untuk peubuet saboh keubaikan. Sehingga ngon awak meusapat geutanyoe nyoe sara sababa li qiraati maulidir rasul. Jeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Nyoe singoh ureuëng peugét dakwah, ureuëng dakwah, ureuëng deungoe dakwah, ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Nyan kalon keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Alheuh nyan wasyuhada, sapat lom ngon ureuëng syahid-syahid. Jadi singoh aneuk miet-miet muda nyoe, enti nyang item-item peuduek dakwah, dong sajan ureuëng syahid. Geucukéh lé ureuëng syahid, "Hai, awak kah hantom mat beudi jameun peue pasai dong keunoe." Seuôt aneuk miet muda-muda peuduek dakwah, "Kamoe dah hana mat beudi na peuduek dakwah." Rupanya pakon peuduek dakwah meurumpok pahala syahid, karena dakwah nyan misi para rasul. Dakwah nyan ubena nabi mandum geuba dakwah, sehingga brat tantangan dakwah. Nabi geutanyoe bak geuba dakwah payah geutinggai nanggroe geuh, payah geutinggai kota Meukah, geuhijrah u nanggroe Madinah. Para sahabat harta korban, teunaga, bahkan nyawöng geuh abéh deumi bak peutheun dakwah. Rupanya brat risiko dakwah, maka jelas geubilah pahala sapat ngon ureuëng syahid. Alheuh nyan wasalihin, sapat lom ngon ureuëng saleh-saleh. Pat teumpat teungku, wa yakunu fi jannatin na'im, teumpat jih dalam syurga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Nyan keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Teuma meunoe, bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang leubeh peunteng, ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun-kheun aneuk miet. Nyoe teuma lôn kheun keu phon sagai, bék neuharab lom teuk na lom ukeue. Ipeugah lé awak nyoe meunoe. Oh, seunang hati tarasa. Geutanyoe bandum syedara tasambot uroe lahé bang ulée nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syeuruga berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Rupanya peureulée peungorbanan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue? Sebab demi seseorang yang kita cintai memerlukan pengorbanan. Meunyoe han tatem berkorban, jangan cinta-cintaan. Nya, sidroe aneuk dara ijak ngon sidroe aneuk agam, iba lé aneuk agam boh bak dakwah, boh bak piasan malam. Teungoh ijak-jak trok ban trok bak teumpat dakwah, ikheun lé aneuk inong, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang sideungoh kilo. Habéh kacang ikheun lé aneuk inong, "Bang, ka-u." Peurutang. Ka peurutang dua boh jeuet. Habéh peurutang ka jula, "Bang, ka deuk lom jagong." Ha, jagong lhée boh jih. Teukeunong woe, "Bang, sang kaneuk teungeut," ka jula keuratendeng. Pokok jih pajan jithée droe inan aneuk agam singoh beungoh watée neuk jieb ié ka tan lé sen. Bah ilhuak langkéh ka hana lé péng, "Oh ma, barô ongkoh ék woe ban dua bak ka jih beuklam." Habéh péng tubena keupeue? Demi seseorang yang kita cinta, banyak perlu pengorbanan. Seorang penyanyi Malaysia bercerita tentang cinta. Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon keujadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureuëng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkot. Teuntée titip beungoh bak punggong Honda raga eungkot. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. "Kon, Bang, singoh uroe Minggu tajak u Batée Ilik lah." Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah Honda isampôh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkot, "Raga, selamat berpisah." Neuba inong keulutok siat Batée Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Seuôt aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe teurasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang tacin-, keu soe cinta neuh? Taseuôt keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab enteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watée baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Seubab asai na nyang lagée nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak, na sajan geutanyoe malam nyoe seureuta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ka kalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyan teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureuëng deungoe jih, ka nyang taat that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi, sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Iji meukleh singoh, han meurumpok kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sabab bak Nabi, "Man azama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, lôn nalah nyang akan bi syafaat, peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe yaumil qiyamah. Nyang keujeuet geutanyoe mandum geutusoe lé Nabi nyoe. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia. Buka, lôn keumeung peugah keuleubehan ureuëng peurayeuk-rayeuk buleuen lahé Nabi. Di dalam kitab Yanah geuceurita lom, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watée gobnyan jeuet keu raja bak watée nyan, rupanya na sidroe aneuëk miet muda, na sidroe aneuëk miet muda mi meutuah, buet aneuëk muda nyan adak bahasa geutanyoe lawét nyoe, buet jih tukang peugleh-peugleh WC gob. Watée WC ka peunoh, nyan tugaih jih pusoh. Bagian ekspor impor ék lah jih. Nyan buet di aneuëk muda nyan. Tapi aneuëk muda nyan mi meutuah, asai ka troh buleuen Maulud, isôk bajée gleh, jisôk bajée gleh, jiboh beudak, maksud jih, jihias droe aneuëk muda nyan, jikoh ôk ngon paneuk, jipeugleh droe, seunang that até. Alheuh nyan watée na keuleubehan, watée na keuleubehan aneuëk muda nyan jimeuseudeukah, ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang niet lam até jih peurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya bak saboh uroe meuninggai di aneuëk muda nyan nunggu. Watée meuninggai aneuëk muda nyan meusidroe hana ureuëng jak. Ka sikhan uroe hana soe jak meusidroe pih. Rupanya meugeudeungoe teuk su di langét meulumpah raya su. Meunoe meusu, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz." Wahai ahli nanggroe Basarah, keubeutulan keujadian bak nanggroe Basarah. Hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh gata mandum jak, wasyhadu, dan saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, seorang wali daripada wali Allah, fa innahu aziz, dia di sisiku sangat mulia. Ubena ureuëng gampông meuya geuteuk teubak su i langét. Até tanyoe sai ka su i langét baru ya teuh. Nyang keujeuet dua uroe teuk nampah dakwah bék lé lagée nyoe, tasiwa son taikat bak punggong helikopter tiak dakwah lam gampông. Syedara-syedara, neujak meuseujid, neujak meulasah. Nyang kaya sang ureuëng. Ingat lôn ureuëng di gampông lôn jameun, toe-toe gampông lôn. Sidroe ureuëng ka cukup sulet akai geuh. Rupanya gobnyan ka keuh asai jok jak u keudè, nyan rayeuk su gobnyan lam kawan, nyoe peugah haba lé keu gobnyan. Ka keuh bak siuroe hawa geukeue apam. Hantom neudeungoe apam. Hawa geukeue apam, geuwoe u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, tapeugét apam." Sot peurumoh geuh, "Hana kutu'oh, ilôn peugét apam." Oh, ma cukup hawa, aku kiban cara. Rupanya, ikeue meuseujid na keudè dum inan. Rupanya jameun keu hana listrik, ekonomi pane na TV-TV teuma. Di ureuëng asai lheueh seumayang Maghrib, keunan geujak, geujak duek-duek peugah haba, ampek ngon jula keudeh baru woe. Rupanya karena gobnyan hawa geukeue apam, ilikot keudè nyan na bak kayèe manyang sibak. Rupanya gob ijak seumayang Maghrib laju, gobnyan hana geujak seumayang Maghrib. Meugeuék tincong bak kayèe nyan, ilikot keudè. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureuëng ka ijak u keudè teungoh duek-duek ka teunang bacut ka malam, meugeumeusu di wateuh, tincong bak kayèe di wateuh. Apam! Apam! Na meutujoh goe geukheun-kheun apam. Mandum ureuëng lam keudè kon teubiet mandum geujak tanyong pasu, pasu. Gobnyan ilikot geutreun laju geuplueng lam kawan geujak tanyong bak ureuëng, "Hai, na ka deungoe su tanyoe?" "Na, peue su?" "Apam." Geukheun lé gobnyan, "Ah, berarti geutanyoe lam gampông payah khauri apam." Nyang mungken su i langét. Aku bina ureuëng gampông khauri apam mandum ba apam saboh-saboh tabeusi sapo. Rupanya cit taeun budok nyan meusu. Ka Ka keuh? Di ureuëng masa nyan cukôp ya ban geudeungoe su di langét, geubeudôh ureuëng gampông, geuplueng mandum chik putéh, tuha muda, putéh, hitam, ijo, sukla, nyang capiek, nyang buta. Beudôh jak keunan, jak cok aneuëk muda nyan, geujak seumanoe, lheueh geuseumanoe geupeugaphan, geuseumayang dan geutanom. Watée lheueh geutanom teuk malam ban saboh gampông teungku, geumeulumpoe di ureuëng gampông, geukalon aneuëk muda nyan dalam saboh istana nyang cukôp hebat. Istana nyang cukôp lagak. Aneuëk muda nyan pih cukôp tari, bajée-bajée jih cukôp lagak, alheuh nyan makanan cukôp mangat-mangat. Geutanyong lé ureuëng gampông mandum saban geutanyong, "Ya fata, bima nalat hadhil fadilah?" Hai nyak eu, dak pasal tanyoe. Aneuëk muda eu, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Iteu'oh lé aneuëk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh man, subhanallah, sangat simpel pekerjaannya. Bék sagai amalan jih, seunang até sagai anté troh buleuen Maulud, jipeugleh-peugleh droe, dub nan geubri balasan lé Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe ka lheueh tasôk bajée gleh, ka lheueh taboh beudak lam inong-inong. Geutanyoe lam agam pih ka lheueh tasôk bajée-bajée lagak malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, seumoga Allah geubalah lagée geubalah keu aneuëk muda nyan. Nyan ban geuceurita lam kitab. Tameulakée bak geutanyoe bak Allah beulagée nyan. Alheuh nyan gura lom keujadian di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan pimpinan, gobnyan mat-mat keurajeuen bak watée nyan. Rupanya sidroe aneuëk miet muda galak baplueng-baplueng guda teungku. Baplueng-baplueng guda, adak jinoe baplueng Honda lah. Teuma jameun pane Honda. Adak jinoe kan macam dan miet muda ka seupôt kacok Honda tabong balap ladôm Yamaha Post One jameun ataupun Yamaha biasa ataupun na cit sidroe aneuëk muda meunoe jih ateueh seupôt jih ka keunong bajée-bajée Amco, siluweue Favo, silop Mirado, rukok Marlboro, kéh Jipho, jeuem Seiko, Honda, Honda Pro, ôk Karebo, nan Abang Dul. Teuma jameun pane Honda, guda, aneuëk nyan aneuëk yatim. Mui baplueng-baplueng teuk guda, kucugrup, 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 kucugrup. Bak baplueng-baplueng guda, di guda uroe nyan pih cukôp seumangat jiplueng. Cukôp mangat jiplueng guda, kucugrup, seumangat that jiplueng. Di guda meutuwah pih lagée keunong jamu cap monyét dua keudeh. Bak jiplueng, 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 rupanya Khalifah Malik bin Marwan na aneuëk inong geuh saboh, meulumpah tari tok nyan saboh. Ka keuh di aneuëk dara geuh nyan, seupôt uroe nyan, iteubiet keudeh u luwa istana, ineuk koh jalan blah radeh. Di guda nyan cukôp teuga jiplueng. Rupanya jitarek-tarek guda nyan han jitem dong, di guda meutuwah ineuk rem, hana pakai rem cakram. Jiplueng laju-laju, meujigilho teuk aneuëk dara nyan. Blak jigilho, watée jigilho keunong bak dada, is dead. Hai nan doa is dead, bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe is dead, duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Ka maté. Lam maté aneuëk dara nyan ibeudôh teuntra bak watée nyan krup jidrop. Aneuëk muda nyan diba u istana. Watée troh u istana, ilapor bak khalifah, bak raja. "Raja, nyoe pat. Aneuëk muda nyoe ka jigilho aneuëk droeneuh ngon guda jih dan aneuëk droeneuh ka woe bak Allah." Ban geudeungoe lé khalifah, hu muka geuh. Cukôp beungéh khalifah. Geukheun lé khalifah, "Hai aneuëk muda, na ka teupeue peue balasan nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah. Kah pih harôh maté sabab aneuëk lôn ka maté." Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya khalifah." "Hana meu'ah-meu'ah." "Ya khalifah, hana kusaja." "Hana kasaja, kadang kapeukho." "Hana, ya khalifah, guda hék kutarek-tarek, kupeudong han item dong, ya khalifah." "Hana meu'ah, kah harôh maté. Singoh lheueh aneuëk lôn kuseumiyueb, poh 2 uroe kah akan kuba ukeue bak tanoh lapang, ukeue masyarakat, akan kukoh takue dikeue masyarakat." Ka keuh tapi-tapi lakée, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya." "Hana meu'ah." Dudoe kareuna hana geupeumeu'ah raja, cukôp beungéh aneuëk geutok nyan saboh jibloh ngon guda. Ka keuh kheun dudoe aneuëk muda nyan, "Ya khalifah, meunyoe cit hana neupeumeu'ah lôn, neubi idin siat lôn kumeuwoe, lôn kumuyak lapor bak mak lôn, sabab ayah lôn hana lé dan mak lôn tinggai sidroe, gobnyan ka tuha. Lôn yak lapor bak gobnyan bahwa singoh neuneuk koh takue lôn, lôn takot hék geupreh lôn i rumoh lôn hana lôn woe-woe." "Oh, hanjeuet," kheun khalifah, "ka keuneuk peungeuet lôn, ya." "Han, ya khalifah. Hanjeuet." Rupanya na sidroe ureuëng lam kawan geukalon ateueh aneuëk muda nyan sabe geu-eu hi aneuëk muda nyan. Meunurot bak hi jujur. Ata meunoe sigoe-goe kan taturi hi ureuëng jujur. Nyang keujeuet ikheun lé awak nyoe wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya hi sidroe ureuëng bisa tateuba akai meunyan jan. Itu nyang ban ta-eu ureuëng meusi-misi geuraya, meubeurewok panyang meunan, ôk hana meu'oh saoh, tingat laju nyang peurampok. Ta keu meunan idéh, ban ta-eu ureuëng gleh-gleh bacut, ija krông hana pri-pri, hinan bak teras meuseujid geubalek-balek, bak tapike-pike ureuëng malem, padahai reuncana geuneuk cu ampli meuseujid. Na cit model meunan. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng jameun meunoe, takrif ureuëng jameun, pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi kon mandum meunan. Bék enteuk lôn kheun pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada. Woe rumoh eunteuk woe dakwah, abu aneuk miet geusut bajée, dada geumeubulée, meujak tunyok-tunyok, pancuri tubée awai. Wab tawoe dakwah ka mupake, padahai nyang reuncana dakwah ureuëng mupake beugét. Rupanya ureuëng-ureuëng gét reuek mupake. Meunyoe meunan mi, ka keuh di ureuëng nyan geukalon sabe teuh aneuk muda nyan. Watée geu-eu teuh aneuk muda nyan, nyoe hi aneuk muda nyoe jujur. Geutunyok jaroe. Ya Khalifah, nyoe pat. Neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan. Geukheun lé Khalifah, meunyoe iplueng baki. Meunyoe iplueng ya Khalifah, singoh neucok lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn dikeue masyarakat. Geutanyong lé Khalifah, "Nyoe meunan?" "Nyoe ya Khalifah." Rupanya na ureuëng laén di likot, geucukéh ureuëng nyan. "Hai, ikah ka kajamin gob na kateusoe?" "Hana, Pak." "Hana jah hana kateusoe jamin laju, sang hana keuneuk pajoh bu singoh lé." Nyang bék an bu cok rom, bu beungoh keu meurasa lé. Geuseuôt lé gobnyan, "Meunyoe ka ajai lôn bak buya han lé bak rimueng." Ka keudroe teuh di khalifah pih droe geubri idin. Geukheun lé khalifah, "Meunyoe meunan jak woe laju, tapi ingat, singoh gisa keunoe, kareuna lheueh aneuk lôn lôn sumiyueb, gata akan lôn ba u lapangan, gata akan lôn pancong di hadapan masyarakat." Ka jeuet ya khalifah meunyoe ka neubri idin. Neubri idin keu lôn. Itu goma ureuëng nyang jamin meunoe, "Teungku, neubri idin lôn, ka neujamin lôn, Teungku." Geutho lé ureuëng nyan, "Ka jeuet hai aneuk muda, tapi singoh tagisa lom, meunyoe hana tagisa lom, ka keuh tinggai KTP sagai." Ka keuh beudôh aneuk muda nyan meujak woe teuh. Iwoe ilapor bak mak ai. "Mak, lôn ka musibah, Mak." "Peue musibah, Yak?" "Lôn ka lôn gilho aneuk raja ngon guda dan lôn ka idrop, Mak." "Lôn ka idrop ka kawoe lah ka?" "Meunoe, Mak. Lôn ineuk koh takue, Mak, lôn ineuk poh maté. Dan singoh, Mak, cok uroe lôn akan dikoh takue. Nyoe lôn woe nyoe, Mak, kareuna na ureuëng jamin hideh sidroe. Meunyoe hana lôn gisa, singoh ureuëng nyan akan maté, Mak, keu geulantoe lôn." Geuseuôt lé mak, "Alah, ya aneuk meutuwah, kupeugah bak kah singoh ban beungoh neueu gisa laju keudeh, bék sampai maté gob sidroe teuk ngon wab gata." Cukôp warah mak. Pakon lôn kheun warah. Adak meusangkira aneuk geutanyoe meusi, beudôh aneuk geutanyoe, iba plueng honda keudeh trok u Jeunieb. Pum, ipok aneuk camat sidroe, meudrop deh. Ka maté aneuk camat meusi. Iba kuanto Koramil reuncana ineuk that lam peunjara. Dudoe lakée idin untuk iwoe keunoe siat. Keu dudoe na ureuëng jamin inan sidroe teungku-teungku imum ka bah iwoe siat singoh gisa lom. Meunan troh rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah." "Pakon, Yak?" "Ka lôn pok aneuk camat ideh di Jeunieb." "Mak, kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, ka KTP ka itheun, reuncana lôn ineuk pasaho lam peunjara. Teuma uroe nyoe lôn woe na teungku imum sidroe geujamin, meunyoe hana lôn gisa singoh teungku imum nyan that lam peunjara." Peue geutho lé mak geutanyoe, "Aneuk eu, kupeugah bak kah Medan luwah that, ka plueng beugadôh keuh." Mai teungku imum jih mak, peue ka pike that na cara yah keu kah. Itanyoe meunan teungku jawaban. Buka. Rupanya hadirin mi meutuwah ayah yang berbahagia, ka keuh singoh ban beungoh di aneuk muda nyan. Lheueh seumayang suboh ibeudôh iteugom mak, ilakée idin, "Mak, nyoe pertemuan terakhir geutanyoe." "Ajeut aneuk meutuwah, lôn meudoa keu gata beuseulamat aneuk. Teukeudi han meurumpok lé donya, tanyoe tameurumpok di akhirat singoh aneuk." "Jeuet mak." Meudôh ibeudôh aneuk nyan jitreun jidang bak babah reunyeun. Ikalon keue keudeh u barat, sira jikheun lé aneuk muda nyan, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Dak bahasa geutanyoe meunoe, "In khalasani Allah," jika Allah membersihkan diriku, membebaskan diriku, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, "a'mal walimah," lôn khauri, "li ajlin maulidin Nabi," karena maulud Nabi. Ibeudôh aneuk muda nyan dibeurangkat. Rupanya diraja ka lheueh mandum dumpeue ideh aneuk muda nyoe teungoh ijak kareuna jih jiôh. Sehingga diraja ka geucok peudeueng sikrek ka geuwét-wét lam istana. Teuingat geuh meunyoe kuteumeung aneuk muda nyan kon meutakue kukoh kutek-tek banco keuneuk peugah keu Indomie. Dak bahasa geutanyoe cukôp beungéh geuh. Rupanya ka keubak geupreh-preh diraja ka meuhom geuh. Dudoe ikheun lé teuntra nyang jaga bak babah pintoe, "Ya khalifah, pu, pat aneuk muda jih ka trok igisang ngon kuda." "Oh, yue tamong laju keunoe, bangah bayeue." Ka keuh meunan trok, ibuka pintoe, icok aneuk muda nyan ipeutamong u dalam, ban peutamong lam istana, geukalon lé khalifah. Ban geu-eu lé raja, teukhém raja teungku peudeueng-peudeueng rot bak jaroe. Geubeudôh geuteugom geuwa aneuk muda nyan. "Oh man aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, silakan neuk, piôh, piôh." Sehingga geukheun bak lén dayang istana pembantu-pembantu, "Cok makanan, cok minuman nyang mangat-mangat, bi keu aneuk muda nyan." Teuma aneuk muda nyan ka keuh hana pajoh-pajoh, "Pajoh nyak, pajoh." Teuingat di aneuk muda nyan, teuh keuneuk waba kireuh, teuh barô taba ampeuen. Adak tapajoh hana jeuet lé keu makanan, siat teuk cit ka habéh teuh. "Pajoh nyak, pajoh." Sehingga teukhém raja, geukheun lé raja, "Aneuk, peue sihé nyang na bak gata hai yue that?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "La ya khalifah, wallah, demi Allah, bak lôn hana sihé." "Man meunyoe hana sihé, peue pasai cit, 'oh lôn kalon gata, sang-sang gata aneuk lôn ka udeb lom. Meunyoe meunan peue amalan nyang na bak gata nyan, ci peugah nyak beuh, bagi hai beuh." Thon aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya khalifah, na. Hana ya, na. Hana ya, na. Na." Ka keuh iseuôt lé aneuk muda nyan, "Nyang na, nyang na peugah, nyang hana keupeue peugah ri. Meunoe ya khalifah, nyang na bak watée lôn jak di rumoh lôn lakée idin bak mak, lôn dong bak babah pintoe keu barat, sira lôn kheun, 'In khalasani Allah min hazihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi.' Meunyoe lôn uroe nyoe bebas bak jaroe droeneuh, hana tuntutan sapeue, lôn meukhauri keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn peugah." Oh, meunan. Geuculok jaroe lam kéh, "Khudz alfi dinar bi barakatin Nabi." Dah basa geutanyoe, "Cok 10 juta ngon beureukat lahé Nabi." Ya Allah, laju keudeh. Gata ka bebas bak uroe nyoe. Alah hana geukheun lé raja, "Cok 10 juta, ongkoh gilho aneuk kée ngon guda baroe." Ya Allah, laju. Nyang peureulée taneuk peugah Teungku meutuwah, ci beuh keusimpulan hai mi eu. Ngon wab reuncana ineuk khauri maulud, Allah Taala geubri lhée boh keuleubehan keupada aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh jih seulamat daripada ancaman. Nyang keudua, nyawöng jih meuseulamat. Meutamah umu. Nyang keulhée, rezeki meutamah. Nyan tameulakée bak Allah. Ngon tapeurayeuk maulud bak malam nyoe, tameulakée bak Allah beuseulamat tuboh teuh daripada bala. Alheuh nyan beugeubri beureukat umu, nyang keulhée beumudah rezeki. Nyan mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Nyan tapeugah keuleubehan maulud ilée. Teuma malam nyoe taneuk peugah cit keu ceurita lahé Nabi. Ata meunyoe na taceurita lahé Nabi, cukup rayeuk pahala. Adak teukeudi ka lheueh neudeungoe-deungoe barokon, tapeugah lom. Ata meunoe ladôm brat that tuwoe. Na nyang pernah keujadian ureuëng lakée seudeukah lam moto, ureuëng buta. Geuék lam moto geulakée seudeukah, meunoe hai mi hai. Lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagée ureuëng datang nyang hai na jeuet Fatihah, hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi, lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah, lôn sah bak ureuëng nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyang teungku. Hana kupatéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekhim. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam, you know. Leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilée. Sebab lawét nyoe teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya lheueh masa Nabi uroe jih, le nabi-nabi, ureuëng-ureuëng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika, sidroe ureuëng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagée baroesa jih, geupeugah lam kitab keunan, watée keuneuk kiamat donya, geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab, nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek ideh daerah jih, ka jitiup ka lauteun lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang sejarah malam nyoe, ngak bék silap ureuëng Muhammad nyang teuh. Yoh gohlom lahé Muhammad, tapeugah yoh gohlom lahé lé. Bak watée nyan na saboh jameun geuboh nan jameun jahili. Hai nyak. Lôn keumeutanyong mi bak aneuk droeneuh, dub na carông i ka bak ibeuet. Hai nyak hai. Yoh gohlom lahé Nabi na geuboh nan jameun jahili. Eunteuk takheun jahiliyah. Na beda nyan? Na beda jahé ngon jahiliyah, na beda? Jauh that beda. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Na beda? Beda. Pakon Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi ureueng A, sapi leumo hai bangai. Ureueng agam reuh. Ulang, ulang. Sigoe teuk, jahé, jahiliyah. Tapi ada nyang banumiet dang-dang teungoh ni. Jahé, jahiliyah. Ramuli, Ramulah. Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi le, Sapiah leumo I. Sapiah mak keuh. Sapiah leumo inong. Bèk that tanyong aneuk miet. Roh keu geutanyoe keu leumo. Ah, mi, lôn peugah keu jahiliyah beu ôk mi. Lôn peugah keu jahiliyah beu jôn. Seungab ya, beu? Ah, unoe peurunoe ma keu Meulayu. 600 thôn lôn Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagèe hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan, han muphom sapeue ka dimupake. Kuéh ngon deungki kon wayang-wayang, minuman arak deungon beurendi, sina ngon judi rata jeuet simpang, sina ngon judi rata jeuet simpang. Di ureueng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureueng meuneukat. Toh-toh nyang meuhan hajat si agam, toh-toh nyang meuhan hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunir kupi di dalam cawan, jimeunir kuéh di dalam cupé. Watèe han lé diseumpam sinan, watèe han lé diseumpam sinan. Rupanya jahiliyah jiseumah patong beurhala. Ipeugöt aneuk-aneuk batèe u bibir raya, lheueh jipeuet-peuet dudoe iseumah. Alèh nyan peue nyang meukaleueng iseumah? Meukaleueng mata uroe, mata uroe iseumah. Alèh nyan i-eu apui raya, apui pih iseumah. I-eu bak kayèe raya, bak kayèe iseumah. Alèh nyan jahiliyah nyoe hai mi meutuah, ipeugöt na nyang kaya-kaya peugöt dari méuh Tuhan seumah. Alèh nyan nyang gasien lom peugöt dari pirak, nyang gasien lom peugöt dari meurtega. Iseumah, ka han iseumah lé dudoe iwiet boh idong Tuhan ipajoh. Iwiet pha Tuhan ipajoh, iwiet akhé Tuhan. Di Tuhan nyang ipeugöt nyan meunyoe ipeuduek lam uroe tarék, akhé lam uroe tarék. Hana geuteupeue asai meuyue bak u pih tarék uroe. Meunyoe teukeudi lam ujeuen ka keu lam ujeuen Tuhan nyan. Teuma meunoe Teungku meutuah, jahiliyah jameun nyan ka teurulang keumbali bak jameun nyoe. Geutanyoe leubeh canggih lom cara peunyembahan. Itanyoe nyang hana iseumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureueng seumah. Idan bak neupike na ureueng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi Teungku ureueng seumah iték, eunteuk mugrib. Watèe iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureueng inong bak geureupôh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. I gob i meulasah iseumah Tuhan, i gob i meuseujid iseumah Tuhan, i gob i rumoh ka iseumayang, i gob nyan lam geurupoh iték, peue seumah. Ladôm meugreb na ureuëng agam teungoh gét ibang, teungoh gét nyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, ieu ka gét nyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bék tamong barangkaho meugilhong ngon." Iceungeuek i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Ieu lé leumo i likot, hana iku kah? Adak hana iku sabang geutanyoe ka meugreb nyang pat. Tho leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam? Trok bak leumo na taseumah. Di ureuëng RBT teungoh meugreb, seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumukoh lam blang, seumah boh ini bai, seumah perontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara penyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bank di meulasah, di bank di meuseujid, hana teugugah hati meubacut, lalé bak meunonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah hana meupeue-peue, bék-bék ka mupaki. Soe bi jahiliyah mupaki. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan. Bék-bék masalah ka mupaki. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon trép bacut keu peue kalon keunoe? Na utang. Ka ngon awak nyan ka mupaki dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah nyan minuman teungku meutuah mabök luar biasa. Nyan minuman kon tingkat dijép, peue cit jimanoe ngon minuman. Nyan ban jahiliyah. Geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan cit, walaupun minuman hana that maju di Aceh, tapi insya Allah ét ganja maju Tuhan bi. Nyang keujeuet ka seunang até tiyue tam tum subudi roh nyan, gurudum lé subudi, keurupam-keurupum subudi, payah takheun alhamdulillah. Pakon teungku, agen buntut le nyang pensiun. Agen ganja le nyang ka beurangkat u Sukabumi, daerah Balikpapan, Kecamatan Batu Dua alias kuburan. Lawét nyoe ka mulai operasi lom di agen ganja nyan. Baroesa ipeuleumah bak TV dub na malèe geutanyoe ureuëng Bireuen mi meutuah. Padum goe ka bak TV meutai-tai, ladang ganja terbesar di Kabupaten Bireuen sedang diburu lagi, diperkirakan ada 15 hektar ladang ganja di Kabupaten Bireuen. Subhanallah. Meunan geubi aman lé Allah ka mulai buet nyan lom geutanyoe. Nyan, kalon nyang ka meuulang lom keu jahiliyah. Alèh nyan ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Teukeudi lahé, blak lahé aneuk inong. Ban jieu aneuk inong lahé, malèe that-that. Imat bak aki, jipèh bak bintéh. Tuam, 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 prek, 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 prek. Wa, wa kepada Allah. Hana maté, jikuh ruek, itanom, jigilha-gilha. Meunan beungéh keu ureuëng inong. Nyan, maka watèe lahé Rasulullah, ureuëng inong hana yum nyan geuboh yum lé Rasulullah. Mandum meuyum, ata-ata hana yum baroekon meuyum bak Rasulullah, geuangkat deurajat. Sampai geupeuduek ureuëng inong nyoe, "An-nisa'u imadum bilad, fa idza salaha salahatum bilad, fa idzal fasada fasadatum bilad." Wanita tiang nanggroe, bila gét ureuëng inong gét nanggroe, bila brok ureuëng inong brok nanggroe rupanya. Kunci jih bak ureuëng inong. Nyang keujeuet jameun tadeungoe roh jih, ideh na Margaret Thatcher, Perdana Menteri, di India na Nyonya Indira Gandhi, di Filipina na Corazon Aquino, ureuëng inong jeuet presiden. Alèh nyan teuta-eu di India na Nyonya Indira Gandhi, alèh nyan dudoe di Indonesia ka terbukti na Megawati jeuet keu presiden. Nya, rupanya ureuëng inong, keu menteri na ureuëng inong ka, gubernur na ureuëng inong, keu camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, supir moto lawét nyoe ureuëng inong, bak kantô kuaket, tok kuaket agam, laén mandum inong. Bak kantô kandeupak, ramé ureuëng inong, ka meuyum ureuëng inong. Adak teukeudi tajak bak jalan, ban ta-eu reklame hinan, minumlah jus pohon pinang. Ka ureuëng inong. Keudeh tajak lom, pakailah kartu Halo, ka ureuëng inong lom. Alèh nyan ta-eu lom keudeh, Ajinomoto, gamba ureuëng inong lom. Lewat lom keudeh, MOD, Marina Hand Body Lotion, ka ureuëng inong. Tabloe bajèe kaos, gamba ureuëng inong. Teukeudi tabloe HP, ibi keureutah saboh, ibi kalender, ka ureuëng inong. HP meulhat, HP 300 bak dada. Huh, cok HP. Mandum gamba ureuëng inong. Gamba kamoe agam sipat teuk tinggai bak sabon cak sampan tinggai. Na ureuëng agam teungoh dayong jalu sidroe. Hana meungon keupi. Nyan hinan tinggai gamba kamoe agam. Teukeudi tutong pabrik sabon cap sampan ka keu innalillah geutanyoe gamba agam hana lé. Nyan dub maju ureuëng inong. Nyan neukalon. Hadirin yang berbahagia, maka cukup parah jahiliyah meunyoe tacerita parah that. Imuzina rata sagoe, lheueh nyan maksiet bangga ngon maksiet, itu jahiliyah. Alheueh nyan nyang leubeh gawat lom, jahiliyah tidak mengenal pri kemanusiaan. Dan meunyoe keu manusia hana yum, binatang leubeh lom. Sehingga binatang-binatang teraniaya. Meusi hawa nyoe pajoh si unta uroe nyoe. Ibeudôh jiteugom unta, jirupah laju, jisi laju saboh pha, ipuwoe laju. Kon bak takue isi, bak pha ju isi. Unta meurubah teuk ka lhèe boh pha na rubah inan, meulangong-langong han jijak, maté keudroe inan. Alheueh nyan gawat lom buet jahiliyah, meusi ka treb hana ujeuen. Nyang watée ka treb hana ujeuen, jicok binatang-binatang ipeusapat mandum. Icok ija brok iputa bak iku. Jiboh minyeuk meujitôt teuk. Jitôt jiplueng binatang lam padang pasir. Ka jibeudôh asap ka lagée tutong kapai teubang tu. Watée jiplueng lagée nyan binatang ka top-top tajo ka jiplè minyeuk, Allah Taala sangat sayang kepada binatang. Maka brum geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Rupanya nyan ban cara doa lakée ujeuen jahiliyah. Nyang keujeuet meutika hana ujeuen daerah nyoe, neupeulaku sigoe lagée nyan, neuplè minyeuk gah bak iku leumô, neupalui di ija brok, neutot, neu-eu. Takot kon ujeuen itreun geulanteue sama mandum. Itu jahiliyah. Maka dalam keadaan lagée nyan rupa, maka ubena binatang-binatang pun jimeulakée bak Allah. Sebab teumasok teungku na lam saboh hadis, donya nyoe geupeutreun rahmat lé Allah. Sampoe nyoe hat mantong geupeutreun ujeuen, karena na padum droe ureuëng. Yang pertama, karena binatang mantong irot naleueng, maka geupeutreun ujeuen lé Allah. Binatang mantong ipajoh ôn kayée, maka geupeutreun rahmat lé Allah, geupeutreun ujeuen. Alheuh nyan aneuk miet mantong item pip dik bak mai. Nyan maka geupeutreun rahmat lé Allah. Mantong na ureuëng tuha nyang geuklik teungoh malam karena dosa. Itu, karena itulah maka rahmat geupeutreun lé Allah. Andai kata hana lhée macam nyoe, ureuëng tuha ka beu-o geumeudoa hana lé geumeulakée bak Allah. Alheuh nyan aneuk miet hana lé ipiep susu bak mak. Alheuh nyan binatang hana lé, nyan preh hadirin yang berbahagia. Dunia kiamat pun akan teuga, akan geupeutreun bala lé Allah. Dan lôn tuan rasa nyan lam ka trok nyan. Baroesa di Jakarta keunong flu burung. Ubena ureuëng di luwa nanggroe teungku akibat keunong flu burung, di Cina pembunuhan ayam besar-besaran. Ateueh nama unggas, iték jipoh, manok, manok sehat ipoh, icok ipoh, itiek lam meusén jitanom. Pembunuhan massal ipeugét binatang-binatang. Nyan barô geupeugét flu burung lé Allah. Keunong manusia, ka hék jinoe ureuëng bubena ureuëng kafé bak seumiké keu peunyakét flu burung. Dok rateuk abéh kabéh manok hana lé. Meuheuet teuk manok hana lé. Jinoe ai tingkat iba manok meuteupeh tanyong, manok pane? Manok Medan. Oh. Adak teukeudi geujak bak rumoh makan geutanyong, "Hai, manok peue?" "Manok gampông." "Ah, manok gampông jeuet, manok kota bék." Kaya kureueng keu manok kota lewat nyoe. Mandua rateuk meunyoe manok-manok gampông keunong flu burung, poh manok. Abéh keunong flu burung manok, alheuh nyan dudoe keunong flu kaméng. Ka payah poh kaméng. Keunong flu eungkot, eungkot-eungkot dan lé. Nyan preh, aniaya ureuëng inong hana yum geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutreun sidroe peumimpin nyang adil dan bijaksana, ya Allah." Maka rupanya doa Allah pun geuteurimong. Nyan keuh Allah Taala neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di Abdul Muttalib, nek Nabi pih watée nyan, geuduek-duek bak sagoe Ka'bah Baitullah. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk keu lôn saboh teuk, ya Allah, beujeuet keu aneuk, ya Allah." Aneuk Abdul Muttalib, Abu Lahab, Abu Jahal, tapi meusaboh hana nyang paih. Cit ubat sakét ulée mandum. Prokol, peue, Paramex. Geutanyoe pih hana tathée droe teuh lé. Meunyan-nyan na nyang dub ka 9 buleuen mantong sôk siluweue ponggol pajée arat. Ureuëng inong Aceh jameun, nyang ureuëng Aceh jameun meuri neuh, ureuëng awai uroe jih, óh lheueh geupaké ija tôb ulée, na ija sawak. Beda ija sawak ngon ija tôb ulée. Nyang tageusawak bak takue ija paték panyang siôn. Keupeue teungku, meunyoe gobnyan mumé geutôb bajée na 9 buleuen, na bajée gantung lom. Ilikot ituléh lom, dong pheng. Ma gawat lom. Mau pikiran ureuëng-ureuëng agam laén gara-gara bajée geutanyoe. Boka. Geutanyoe neu, asai lewat macam ikeu lé gob. Purée cukup lah. Tu sidroe, ikeu dengkuk meunan cit tinggai ku keucangguek purée. Pakon dikheun lé gob, seubab lam kandungan geutanyoe kon rahmatan lil alamin. Entah tak cit peunyakét keu sekalian alam. Boh peue han jeuet keu peunyakét teuma macam model di dalam, kon salah geutanyoe. Geutanyoe ureuëng inong tugaih mumé sagai, nyang salah cit ureuëng agam. Pakon salah kamoe agam teungku? Seubab bunoe di ureuëng inong istilah jih pabrik. Geutanyoe kon partai nyang tatak lam pabrik, giling laju. Ureuëng agam menteri luar negeri, ureuëng inong menteri dalam negeri. Partai nyang ipuwoe luar negeri, dalam negeri culok laju, giling laju dalam. Kadang-kadang model na nyang meudoa lé kumoe peugah. Na tanyan. Ladôm na nyang model geuduek bak pos jaga meusigoe lagée uroe nyan kon jaga malam. Duek ka jula malam, pikiran geuéh geuneuk yo geuteungeut iplangu lé awak nyoe. Meuhan diteungeut peugah dibangon. Hai. Ka deuk deuh. Nyang mita Indomie, pane lah keudè ka itôb ka poh lhée. Meunyoe meunan ci jak keunan lam lampôh nyan. Beudôh jak teuh lam lampôh gob, ka na boh timon Taiwan. Ya cok boh timon Taiwan ba bak pos plah pajoh boh timon Taiwan ramé-ramé. Malam singoh hana lé tajak jaga tanyoe, kai jaga gob. Tawoe tu rumoh, boh timon Taiwan tapajoh nyan geupeugét keu manikam lé Allah. Jeuet keu manikam. Sehingga na tawoe malam singoh tameuseutubôh ngon peurumoh teuh. Manikam nyan rhot lam rahim peurumoh teuh. Meujeuet teuh keu aneuk miet. Watèe jeuet keu aneuk, beudôh jak jok bak beuet. Ka lapan boh dayah ijak beuet, ju hama han tamat. Pane tamat mai teungku, kon ureueng geupeubeuet boh timon Taiwan. Boh timon Taiwan bèk tapeubeuet ngon parang ju talantak. Nyang keu jeuet geupeugah lé Nabi, nyan. Kullu lahmin nabata fannaru aula bih. Tiep-tiep daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka leubeh cocok keu jih. Nyang keu jeuet buet jih nyang iseunangi, buet ceumeucue dan sebagainya. Pakon? Manikam yah, bak yah dasar heubuet meunoe. Ladôm na model péh batèe lom. Keunan ureueng nyan kan kok maju péh batèe di Aceh. Pang! Ék nam! Yeh! Ék lhèe! Yah! Ék kah! Yah! Ék kèe! Trok, trok, trok! Yah! Ék ma kah! Peuduek blah noe! Yah! Ék ma kèe! Péh batèe meu'en bayeue-bayeue ie keunan nyan. Meu'en bayeue-bayeue. Apa nyan meu'en péng? Hana teungku, meu'en bayeue-bayeue ie sagai. Bayeue-bayeue ie teh. Mata meu'en bayeue ie nyan, ie nyang tajép nyan, ie hasé bak aneuk batèe tausaha. Meutajép keu aneuk, apa aneuk teuma? Ngon aneuk batèe tu. Nyang keu jeuet ulèe dawa aneuk tanyoe, pakon ulèe aneuk batèe. Nyang keu jeuet tanyoe meunoe, urusan geutanyoe ka hana jiôh ngon aneuk batèe teungku. Peue nyang tapeulaku sabe urusan ngon aneuk batèe. Tawoe u rumoh, kana taneuk pajoh bu, jameun batèe lungkèe kheun. Lungkèe nyang keu silungkèe, bak geupeuduek nyan, nyan batèe lungkèe kheun, ka ngon batèe lé phôn. Alèh nyan taneuk pajoh kuah, ka ngon batèe mupéh. Urusan ngon batèe mupéh. Peureulèe taneuk sie manok, beuna batèe masah tasah sikin. Meunyoe meunan ngon batèe cit urusan. Alèh nyan teuh trok bak maté geutanyoe. Maté geutanyoe geupeuduek batèe saboh bak aki, saboh bak ulèe. Urusan ngon batèe. Adak geutiek lam nuraka lé Allah Taala, urusan manusia ngon batèe. Asoe nuraka waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka manusia ngon batèe. Ngon batèe lom meurumpok keudeh. Nyang keu jeuet ladôm han sép ngon batèe nyan. Tamah batèe lom bak pos jaga. Itaeun budok nyan. Ngak sigoe ngon batèe nyan lôn seumpom keudeh lam nuraka. Boh ka hadirin meutuah yang berbahagia, bèk panyang that na hana meuwoe deuh. Dan nanya ilap lam kawan. Ka keuh, bèk lôn teuh peugah meunan na beungèh na. Sibrat beutat na ka pajan beungèh lom. Ka. Boh ka, ka keuh di Aminah, ho nyang neujak Aminah. Alèh nyan Aminah hana hawa geulagèe ureueng inong jinoe hawa teuh mumè. Itanyoe teungoh mumè macam-macam hawa, ladôm na nyang teungoh malam, ujeuen cukup brat, meukeulutok ujeuen. Teungoh malam di lakoe meukhib-khib sijuek, geukheun bak lakoe geuh lé peurumoh. "Hai, aku hawa aku keucindoi." Lé ku geuh. Itanyoe tadeungoe, sijuek tiga nyan hawa geuh keucindoi. Ladôm na nyang ban beungoh keu manok, nak mita ugroe lé. Di lakoe han jeuet u. Geubeudôh lakoe, geucok, geutriru lagèe goe ka geuikat ki, ka geuwa bak u, geuék bru, bru. Ngon beuklam bah lé ujeuen trok sikan bak, ih, pèh rot lam bak thon. Geuék lé lam brrr, bom lé rot bak thon. Bulèe dada siblah ka abéh lurôh. Ka sikan uroe geuék-ék, na ureueng jak ba sinso ni jak seumeuplah watèe. Geuseutôk, oh, ho ka jak. Meujak koh kayèe sinan, bèk lé, bèk kajak lé, ka teubang bak u sibak. Keupeue bak u, meunan keuneuk cok bak u groh. Pakah na éh? Ya, pukul éh lom. Keupeue neubak u groh, peurumoh ku hawa. Nyang keu jeuet macam hawa. Ladôm na ureueng mumè, hawa geuh keu tanoh ceumpaga. Na nyan, geupajoh tanoh ceumpaga, tanoh meuh keunan kheun-kheun, pajoh tanoh meuh. Ladôm na nyang hawa geuh keu beudak Maggi, geucok beudak nyang geumuk. Ladôm na nyang hawa geuh keu sabon wangi, geucok sabon wangi pajoh. Nyan deungoe macam ureueng mumè macam hawa geuh. Tapi Aminah hana hawa geuh sapeue. Na nyang pernah bak lôn peugah meunan mi kan, nyoe kan peugah keu gura. Pernah bak simalam lôn tuan dakwah tapi hana dupat lé karena lé that teuga. Sidroe ureueng inong tuha, meunan lé lôn cerita-cerita panyang lom lôn cerita keu hawa-hawa ureueng inong. Geutron dudang geumeureumpok ngon lôn, geupeugah, "Teungku, beutôi lagèe droeneuh peugah. Na ureueng daerah nyoe, Teungku, mumè cukôp gura, Teungku. Hawa ineuk pajoh bu bak binéh WC beudôh ulat-ulat ék, Teungku." Nyan gura lom. Nyoe sampai payah meunan, seubab watèe jiingat keu bu Teungku meuleuok-leuok. Jak duek dudoe jak kalon nyan barô hana meuleuok-leuok lé, nyang gawat lom. Ka keuh di Aminah hana. Sehingga hadirin yang berbahagia, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal thon gajah. Nyan, bak watèe keuneuk beungoh, beungoh pih kon, malam pih kon, di pertengahan. Nyang keu jeuet Nabi tanyoe lahé teungoh-teungoh. Saban lagèe tanyoe lé ureueng, pakon Nabi lahé di kota Mekah, han lahé Bireuen. Sebab rupanya menurut ahli sejarah, kota Mekah nyan paih bak teungoh-teungoh donya, Teungku. Andai kata na sidroe ureueng keuneuk sipat kota Mekah, tacok taloe tahu u timu, u barat, selatan dan utara, kota Mekah paih bak teungoh donya. Nyang keujeuet Nabi geupeulahé bak teungoh-teungoh. Keupeue bak teungoh-teungoh? Kafah linnas, leungkap kepada manusia. Sebab ata nyang di teungoh mudah dijangkau oleh manusia. Nyang keujeuet watée tajak bak khauri, ureuëng ka meutamong dari Cot Bukét, Cot Tunong, Cot Badau, bina cot-cot ka meusapat keunan. Nyan bak geuduek, khauri teutap di teungoh geupeuduek. Keupeue peuduek khauri di teungoh? Supaya mudah. Ureuëng Cot Bukét mudah geucok, ureuëng Cot Bada mangat geucok, blah ranoe, ureuëng blah radeh mangat geucok, ata di teungoh. Tapi meunyoe khauri tacok tapeuduek likot tanyoe, nyan ureuëng laén meujangak-jangak kok. Nyang keujeuet Muhammad geupeulahé di teungoh kota, nyan jawaban jih, kota Meukah paih di teungoh-teungoh pusat donya. Meunyoe hana patéh mi, kota Meukah paih di teungoh pusat donya, singoh beungoh neucok talon nyang sipat keudroe nyang bèk pakat lôn hana meunjak. Maka lahé Nabi pih di pertengahan. Keu beungoh kon, keu malam kon. Keuneuk-keuneuk reumang-reumang, dikala diteubiet fajar, watée neuk teubiet fajar. Nyan bak watée nyan lahé-lah Rasulullah. Bak watée lahé Nabi, rupanya Nabi geutanyoe lahé teugom. Lagée posisi ureuëng seumayang, meusujut keudeh bak tanoh, jaroe bandua blaih meumat bak tanoh, ulée meutangah u langét, babah teuhah. Watée teuhah babah, jiteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, ummatku, ummatku, ummatku." Malam nyan hadir, teupeugah lom lam kitab Beurjanji, nyoe soe kitab tapeugah, adak kon teuk dalam kitab. Bak watée nyan hadara, bak watée lahé Nabi, hadirlah kepada nyan Asiatu wa Maryam. Nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadir bak watée lahé Nabi, Asiah dan Maryam. Asiah inong Fir'aun, sidroe ureuëng inong nyang beriman, dan Siti Maryam mak Nabi Isa. Geujak keunan, ban geu-eu Nabi lahé teugom, geubeudôh Asiah khum geurungkhom, geumat geubeuet lé Asiah. Watée geubeuet, Nabi meukeumat bak tanoh. Geubeuet lé Asiah, meukeumat han ék geubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn." Geujok ija sutra siôn, ija sutra ijo, nyan pat ija sawak geuh, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok geubalot. Meunan lheueh geubalot, ban geubeuet barô teubeuet Nabi. Pakon Nabi lahé teugom? Meunyoe Nabi lahé teulinteung, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Dub teugom lahé Nabi, dub noe kaplat geutanyoe. Adak meusangkira teulinteung Nabi sare tameulhon bak jalan tu. Nyang keujeuet. Alheuh nyan peue lom meunandakan Nabi sujud? Bahwa Nabi menyembah Allah, beliau orang yang membawa salat. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, jibeudôh bèe wangi sangat luar biasa. Bak watée nyan jibeudôh cahya terang benderang. Bak malam nyan Abdul Muthalib teungoh bak sagoe Ka'bah. Teungoh-teungoh geuduek nyan Abdul Muthalib, geudeungoe lé Abdul Muthalib, dum raya that su. Teungoh lheueh tam-tam nyan, geurubam geurubum, geurubam geurubum laju keujadian. Patah teuma, 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza. Hanco dum patong meusinthong nyang kafé seumbah, neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah patong. Ka keudeh Abdul Muthalib geu-eu peue tam tum that. Geu-eu patong ka abéh reubah tu. Hana geutuho jak lé Abdul Muthalib. Geubeudôh jak meusadeue bak sagoe Ka'bah. Kaya geuh nyan. Geumeusadeue geuh nyan ka meukat-kat geuh, ka meukat-kat. Teungoh geumeusadeue bak sagoe Ka'bah. Meugeudeungoe teuk meusu bak sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran yang akan menghancurkan kebatilan. Sesungguhnya yang batil itu pasti binasa. Meuteukeujoe Abdul Muthalib, bak rueng geuh nyan meusu. Jak mat bak tameh Ka'bah. Geumat bak tameh Ka'bah, pat babah. Pat babah keuh ka meusu. Pat babah. Teungoh geumat-mat nyan jimeusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Sesungguhnya Kami utus akan engkau syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar petunjuk, khabar gembira dan khabar takut. Maka itu kejadian Abdul Muthalib, jak mat lom. Pat babah keuh ka meusu lom. Tang tah babah keuh. Teungoh geumat-mat saboh sagoe teuk, imeusu lom saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Laqad ja'akum, sungguh telah datang seorang rasul, min anfusikum, daripada golongan kamu manusia, kon jin, kon malaikat. Ka peugah Abdul Muthalib geuh amat lom, bah, ka pala, ka meusu lom, bah, ka. Rupanya tinggai saboh sagoe teuk geukheun lom teulik ka peugah preh lom. Ih, meusu lom. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Meudaha Abdul Muthalib. Hantom meusu Ka'bah barakot lagèe nyoe. Cukup menggema su, peue ka lé nyoe. Patong teungoh geurubam-geurubum laju, saboh krueng teungku barakot peunoh ie, hantom khueng. Malam nyan thoh ie adalah. Nyan nangka. Lagèe tsunami barosa. Peue ka nyoe? Na saboh krueng barakot hantom na ie dalam malam nyan ka peunoh ie. Apui teungoh diseumbah lé kafé Parsi, plôp leuen apui. Plôp thon hantom leuen apui, ka leuen apui nyan. Sangat aneh-aneh keujadian. Rupanya ubena bak kayèe-bak kayèe malam nyan jisujud mandum, jisujud. Binatang-binatang sujud. Eungkôt lé laôt teungku jibeudôh geurubab-geurubub, geurubab-geurubub, jigrôb-grôb eungkôt. Nyan dub galak. Binatang mandum sujud, terkecuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan taeun budok nyang dua boh ni sujud. Laén mandum sujud. Mungken nyan keuh keuwab seubab geupeuhareuem lé Allah bui ngon asèe, mungken nyan keuh seubab. Nyan hana sujud keu Muhammad nyan. Ka keuh hadirin yang berbahagia? Ka keuh? Bak meunan-meunan ka lahé di rumoh, geukheun lé Aminah bak Ummu Aiman, pembantu geuh keubah lakoe geuh. "Ummu Aiman, nyoe pat lôn Kak Nah. Ka plueng laju kajak peugah bak abu lôn, si nyak lôn ka lahé." "Oke, Kak Nah." Geubeudôh geuplueng laju Ummu Aiman. Ho geuplueng nyan, bak geupeugah lé Aminah bak abu. Geuplueng bak Abu Lahab. Pambeungoh. "Abu! Abu! Abu!" Geucungok Abu Lahab. "Peue?" "Hai, aneuk Aminah ka lahé." Geukheun lé Abu Lahab, "Ka peungeuet kèe bangkong manok geudam maté kau." "Nyoe, aneuk Aminah ka lahé." "Bit, bit, hai bèk macam-macam bah, ka peungeuet lôn." "Han, bit, bit, serius." Swear. Peue swear tu? Geukheun lé Abu Lahab, "Nyoe teuma, nyoe." Oh mat, geugrôp-grôp Abu Lahab teungku, cukôp teunang. "Ih, ih, aneuk keumuen kok ka lahé, ka lahé aneuk Aminah." Oh, cukôp seunang. Ih, gobnyan na lamiet geuh saboh. Ya, na lamiet geuh saboh. Halimatun Sa'diyah. Oh, Suwaibah Aslamiyah, Suwaibah. Geukheun bak Suwaibah, "Suwaibah, Suwaibah." Nyoe pat, kah kupeumeurdeka. Kah kupeumeurdeka bak uroe nyoe, seunang that até ku aneuk keumuen ku lahé. Nyan, kupeumeurdeka teuh saboh lamiet. Nyang keujeuet Allah Taala geubri keuleubehan keu Abu Lahab. Meunurot geupeugah lam kitab, nyang Abu Lahab hana pre-pre geuazeueb lam kubu, hana pre-pre. Tapi eunteuk uroe Senin ngon malam Senin geupeupre lé Allah azeueb lam kubu. Pakon? Karena bak watèe lahé Nabi, sangat geumbira até geuh, geupeumeurdeka saboh lamiet. Nyan, nyang keu ngon awak geupeumeurdeka saboh lamiet nyan, geupeupre malam Senin ngon uroe Senin. Nyan trok bak keunan geunilai lé Allah. Nyang keujeuet ka beu-o taseumayang, ka beu-o tapuasa, takhauri maulud. Keupeue teungku? Han peulaén malam Senin ngon uroe Senin pre azeueb lam kubu lagèe Abu Lahab. Dudoe Suwaibah nyoe teungku meutuah, watèe geupeumeurdeka, geuplueng cit keudeh, geujak jok keudeh keu Aminah, geujak bak Aminah. Dudoe sampoe watèe nyan geupeuneumeng peususu Nabi lé gobnyan. Geupeususu, nyan saboh lamiet. Ka keuh dudoe geugisa Ummu Aiman, geutanyong lé Aminah, "Ka lheueh kapeugah bak Abu?" "Ka." "Abu toh?" "Abu Lahab." "Alét ku, geukeupeue keunan gak peugah." "Jadi nyang neumaksud lé droeneuh kiban?" "Abdul Muthalib, ayah tuan lôn, keudeh kajak bak Ka'bah." "Oh, salah alamat." Geubeudôh geuplueng lom. Oh, keudeh geuplueng bak Ka'bah Baitullah. Di Abdul Muthalib teungoh tahe geukalon patong rubah. Kurutam, kurutum, geutang Ummu Aiman. Geuhôi Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, Abdul Muthalib." Geupaleng Abdul Muthalib, "Peue ata?" "Neujak woe laju." "Peue ata?" "Mata uroe ka itreun u bumoe." Hai lab lom kah, peue ka? "Neujak woe laju, baga bacut intan ka rhot lam seupôt." "Peue ata lé?" "Neujak woe laju, minyeuk wangi ka abéh rô." Ka Abdul Muthalib ka mumang kèe, mumang kah rupanya parah lom. Peue ata kapeugah bupah taukat kah kah nyoe. Teungoh sibok nyoe. Neujak woe laju, aneuk Aminah ka lahé. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe ya? Nyoe." Meugeuplueng tu Abdul Muthalib. geuplueng plueng talét. Di mana Ummu Aiman meunurot gobnyan han ék geuplueng. Geukheun, "Aam dalam, neudang ilée, neudang neupreh lôn." Geupaleng lé Abdul Muthalib, hana dang. Geutakah. Taré geucacah lé Abdul Muthalib. Gobnyan honda rayeuk peue nyang keu 180 rata-rata, bengkolan potong tipis Abdul Muthalib. Di Ummu Aiman meuprek-prek nyang ngeungkab 70 likot. Ata barat tutong rumoh-rumoh gob honda bak thai plueng. Ka keuh? Dudoe trok bak pintoe rot, bak pintoe pageue, meuteudong teuh Abdul Muthalib. Teudong Abdul Muthalib meuayôn-ayôn. Ilikot nyan trok Ummu Aiman. Di Abdul Muthalib teungoh geuceupet-ceupet idong. Bau apa? Apa bau? Cari sampai dapat. Peue bèe wangi that? Hantom kutubèe bèe dub noe wangi, peue bèe lé? Trok Ummu Aiman lagak. Geutanyong bak Ummu Aiman, peue bèe wangi that? Geuseuôt lé Ummu Aiman, bèe aneuk miet lahé. Geuseuôt lé Abdul Muthalib, kon. Nyo, kon. Nyo, kon. Geukheun lé Abdul Muthalib, meunyoe kajak peugah nyan hana kudeungoe. Nyo hai, kok batat droeneuh? Hai. Meunyoe kapeugah bèe aneuk miet lahé dub noe wangi, hantom na lam seujarah. Han kupatéh lôn. Seubab ureueng nyang keubukti lahé Lahab ngon Jahai kèe-kèe payah kuplueng rumoh. Asai dua boh asai-asai beurangkat. Hunduk hieng bèe. Rupanya peungalaman awai. Nyang keujak han geupatéh bahwa lahé Nabi Muhammad cukup bangat baik. Meunyoe kapeugah aneuk miet, ikab limong han kudeungoe. Geukheun lé Ummu Aiman, han patéh neueu keudroe. Geutulak pintoe, khum geutulak pintoe. Nabi ka teubungkôh ngon ija sutra nyan, geuteugom lé Abdul Muthalib, geukalon muka. Muka Nabi cukup lagak lagèe muboh beudak, padahai hana beudak. Watèe nyan, bulèe keuneng lagèe muboh silak, bibi meumirah meunan cukup lagak hi, sehingga bèe cukup wangi. Roh geucom lé Abdul Muthalib, pah geucom cucoe geuh. Teuhah babah Abdul Muthalib lagèe tima. Keu Abdul Muthalib nyoe bèe. Ya oh that, beda that-that ngon lahé Lahab ngon Jahai. Lahé Lahab ngon Jahai mangat tacom bèe geunteut. Dudoe ka beungoh teungku, geucok Nabi geutanyoe Muhammad, geuba plueng lé Abdul Muthalib. Ho geuba? Bak sagoe Ka'bah Baitul. Geupeukeulileng Ka'bah. Sira geupeuplueng geupeulileng Ka'bah, geukheun lé Abdul Muthalib, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hazal ghulama tayyibal ardani." Sira geupeulileng Ka'bah. Nyang keujeuet watèe lahé aneuk miet neucok neuba meuseujid, hana peureulèe neukeulileng-keulileng dalam meuseujid inan meupadum goe. Imam bidan laén gura tanyoe. Meusti lahé aneuk inong geucok laju saboh, geucok peunyampôh sampôh lam rumoh. Na geurupoh manok beugeuwét-wét inan, sampai geurupoh manok wét-wét. Nyang keujeuet enteuk rayeuk jih inan bak geurupoh manok, tapi urusan. Tayue jak u dayah, u dayah hai jak. Inan rumoh teumampo-teumampo keudroe. Tahu leupah. Tacok taba meuseujid keudeh. Rupanya mi meutuwah geucok geupuwoe. Lheueh geupuwoe geukheun lé Aminah, "Ayah, neuba keunoe sinyak lôn." Geucok lé Aminah geumueng, geubi susu lé Aminah. Pertama sekali yang masuk ke dalam mulut Rasulullah, yang itamong lam babah Nabi, idik mak geuh, ASI, air susu ibu. Nyang keujeuet ubena Peuki telepon lôn lé. Ata seulama na HP nyan pih mumang keu geutanyoe droeneuh. Meunyan jan lalawét hi, teungoh tatuek, "Assalamualaikum." "Oh, waalaikumsalam." Baiklah, menunggu, menunggu. Tapi keupeue menunggu, padahai menunggu jibi ék kan. Seulama na HP karu ureueng nang gura lam meuseujid na ban tujoh geuh, teungoh seumayang ban tujoh ibel. Lagu meumacam teuk di ureueng seumayang meujungkat-jungkat. Di HP meutuwah nyan na nyang gura lom di aneuk dara na jak bak dakwah, lalé ngon HP, HP 200, dua boh 100 ribèe yum HP. Dakwah hana meuteumé deungoe, habéh dakwah-dakwah lalé ngon HP. Di HP nyan mi lôn peugah keu HP biôh, tadeungoe ingat. HP jujur ureueng mat hana paih. Pakat? Watèe teuh HP gob meunoe meusu. Meusti hana paih lumbôi meunoe meusu. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Meunyoe hana paih sigoe-goe meusti di luar jangkauan meunoe meusu lom. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah beberapa saat lagi. Sigoe-goe meunoe meusu. Maaf, jaringan sibuk. Enteuk ini tuléh jaringan sibuk. Berarti jaring jih teungoh sibuk, teungoh ipok kadra. Tui kadah. Ilôn teuingat lôn meunoe na, adak meusangkira malaikat geumubuet meunan, nyan ka peunoh ureuëng lam dayah. Meusti taseumayang ban teudeung, "Allahu Akbar." Meuta baca di Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin." Hana paih Fatihah. Di malaikat geudong di samping geucukéh, "Nomor Fatihah yang Anda baca, mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Keu ka taulang lom. "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin." Ka salah lom, geucukéh lé malaikat. "Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cobalah 50 kali lagi." Meutaulang teuk lom. Ka 50 goe taulang, mantong salah. "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah." Mantong salah. Dudoe hai geupike geumat bak punyueng geutarek lé malaikat. "Sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan baru ramé ureuëng jak u dayah. Siat-siat ka trok lé bak teungku-teungku, neupeuriksa teungku Fatihah lôn sabe berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Buka ho ka trok lé. Ka lheueh ngon HP roi plueng haba-haba geutanyoe laén. Teungoh tapeugah, Abdul Muttalib lheueh geupeususu lé aneuk geuh. Nyan, meunyoe meunan nyang phon that jitamong lam babah Rasulullah, idik mak geuh. Nyang keujeuet, ubena doktor seluruh dunia mengakui makanan yang terbaik buat ASI, buat bayi adalah ASI, air susu ibu. Nyan, nyang keujeuet ureuëng awai idik droe geuh geubi. Inoe lawét nyoe hana meu-aba-aba idik. Padahai keulebihan mieu. Meusi aneuk teuh tatem bi idik keudroe teuh. Nyan ban tacok aneuk nyan nyang keujeuet ureuëng awai meunoe. Geuba ija panyang siôn. Meunan iklik aneuk miet, wap, siap geubuka bajée, siap geubi idik, hup geutôb rot ateueh. Nyang geutôb ju rot ateueh hana masalah, han buhuk inai dalam, pakai AC. Lawét nyoe abéh gura nyang deungoe, bajée-bajée keutat. Ladôm na saboh model rot ateueh hanjeuet buka. Aneuk taba, jiklik grah aneuk miet, meupayah teusilak rayub. Rab silak rayub, abéh pusat-pusat ateueh gob. Tapi teudik, lam gura na nyang gawat lom, nyan bak terminal moto, siap geubuka geubi laju. Na nyang lam moto geudong, geuyok-yok lom. Geukheun lé ureuëng agam, "Hai mi, hana malée neueu lé ureuëng agam." Peue geuseuôt? "Alah, adak ureuëng agam keu nyoe cit geumita." Ye, akai. Trok bak meunan akai. Buka. Ka jeuet ladôm meunoe, ata tapeuleumah, ata gét-gét. Meusi na ciri Arab, kuneng bacut. Ladôm ciri plastik, ék lalat ka peunoh pu peuleumah. Ka keuh? Hai. Nan deungoe mantong. Neubi lé Aminah, lé nyan bak uroe nyang keutujoh. Neupi, neukhauri lé Abdul Muttalib. Neukhauri, neuhôi ubena peumuka-peumuka Arab, ureuëng-ureuëng rayeuk bak watée nyan, geukheun lé Abdul Muttalib, "Bapak-bapak, syedara-syedara, bak uroe nyoe, sinyak lôn, cuco lôn, lôn peurasi nan deungon nama jih Muhammad." Meudahe teuh ureuëng laén, Abdul Muttalib. Hantom tadeungoe nan nyan, neubalek keudeh neuboh laén-laén. Bék keu Abdul Muttalib, nyan lôn boh nan, geuboh nan Muhammad. Ka keuh dudoe, sampoe geupeususu lé Suwaibah Aslamiyah. Dudoe, ka keubiasaan ureuëng Arab watée nyan. Peususu aneuk miet geuba keudeh u daerah agak-agak u Tunong bacut. Adak surah tanyoe hinoe, keudeh u Takengon nanggroe leupie bacut, suasana gét, udara mantong terbebas dari polusi udara. Artinya hana sab pabrik, hana sab kendaraan. Ka keuh geuba teuk. Meusti tanyoe hinoe u Bireuen keudeh, uroe ramé-ramé. Ka keuh di Abdul Muttalib geuba teuk cuco geuh. Ka lheueh geubalot cuco geuh ngon gét geuba lé Abdul Muttalib. Ka keuh uroe ramé-ramé geutreun ubena ureuëng inong i Tunong mandum. Ka geutreun ureuëng inong mandum, jak tupah bi susu aneuk miet. Ban trok na lagée saban lagée geutanyoe treun bak rauh lawét nyoe, tatreun bak lorong, ka trok ju ureuëng Honda. Anu ku ya, nak woe, nak woe, nak woe. Tajak peue nyak woe? Di awak Rabiti. Di awak, di awak, tunggu, di awak. Peue di awak tajak? Ata keu meunan keu mangat tanyong. Jadi di ureuëng inong watée nyan meunan cit. Asai ka trok na ureuëng ba aneuk miet, geutanyoe ju, "Pak, bi susu, Pak, ya?" "Nya, lôn bi susu, Pak." Ladôm meunoe geutanyong, "Soe po aneuk, Pak?" "Oh, aneuk Pak Camat." "Oh, lôn bi, Pak." Ingat geuh aneuk Pak Camat le péng. Tanyong yo beuladeh, "Soe po aneuk?" "Aneuk bupati." "Oh, meurupah-rupah ureuëng, aneuk bupati." Rupanya di Abdul Muttalib ka hék geumat Nabi geutanyoe. Geujak ureuëng tanyong, "Nyoe, Pak, soe po aneuk, Pak?" "Cuco lôn." "Bapak jih bak peue keureuja?" Geutôi lé Abdul Muttalib, bapak jih singoh peugawai negeri akhirat. Ka meuninggai, Pak, ya? Nya. Oh, aneuk yatim berarti, Pak? Beutôi. Lakèe meu'ah, Pak. Kamoe hana menerima layanan aneuk yatim, Pak. Pak dong ju inan lé, beuh. Geusa ju ureueng inong laén. Geujak lé ureueng inong laén lom tanyong. Pak, lôn bi susu, Pak, beuh. Jeuet. Bapak jih soe droeneuh? Lôn nek jih. Bapak jih pat? Bapak jih ka u akhirat lawét nyoe hana woe-woe. Lakèe meu'ah, Pak, beuh. Mandum trét-trét ureueng. Ka keumah hana duek cocok. Nyang lom dalek ka geudong ka sikhan uroe ka seupôt tadi. Hana cocok-cocok. Rupanya dudoe ka teulat, ka seupôt bacut, trok teuk sidroe teuk ureueng inong nan geuh Halimatun Sa'diyah. Gobnyan ureueng inong meupeunyakét, badan geupijuet, peunyakét gobnyan aneh that, Teungku. Mom geuh siblah, lakèe meu'ah mikat, mom gobnyan siblah rot uneun hana. Sare laju puténg tok tinggai, siblah rot wie tok nan. Nyang na siblah rot wie gobnyan, geulaéh that modal gobnyan. Geujak di gobnyan, geujak ngon lakoe geuh. Lakoe geuh cukôp pijuet, ngon lakoe geuh peunyakét meunan. Geuba unta, unta pih pijuet, sadum ngon lakoe geuh pijuet. Meukan teuh geudang i sampéng unta, payah ta-eu taglib, tah unta, tah lakoe, saban hi. Ka geuh. Geujak laju gobnyan ureueng inong, meunurot ureueng inong laén geujak nyang ureueng peunyakét meunan. Geudang geukalon, ka hana lé ureueng ba aneuk miet dum, paki ka teuma. Bak geudang-dang nyan geukalon teuh bak ujong, na ureueng tuha mak-mak aneuk miet. Oh, na hai saboh teuk raseuki. Geukheun lakoe neudong droeneuh hinoe kujak lom keudeh. Jeuet keu lakoe, lakoe teungoh geudong sampéng unta nyan. Geujak laju. Geutanyong, "Abu, neuneuk peupah bi susu aneuk miet nyan?" "Nyo," geuseuôt lé Abdul Muthalib. "Sinyak droeneuh?" "Cucoe lôn." "Ayah jih ha?" "Hana lé, ka meuninggai." "Aneuk yatim, Abu, ya?" "Nyo." Geupike lé Halimatun Sa'diyah, geudah simba ngon teumeung kakée gasien, aneuk yatim meurumpok. Tan gaji bak pucôk teuleumik dia cok. Geutahe geuba geudang. Geutanyong, "Teuma kiban tatem bi susu?" Geukheun lé Halimatun Sa'diyah, "Meunoe, Abu, lôn jak ngon lakoe lôn, payah lôn musyawarah lé, lôn tanyong bak gobnyan ka kiban." "Pat lakoe teuh?" "Pat nyang dong sampéng unta jih." Geugleb lam lam toh nyan. "Nyang sampéng nyan, nyang mèk-mèk nyan, Pak." "Ah, saban dahi kah." Ka jak meunyoe meunan, jak laju. Geubeudôh geugisa laju, geujak musyawarah ngon lakoe. Nyang keujeuet rupanya dumpeue buet beuna musyawarah. Nyan, tinggai Abdul Muthalib, gét hinang nyai teupeu jak musyawarah ngon lakoe. Nyang keujeuet beuna musyawarah. Sebab meunyoe buet hana musyawarah, meunoe keujadian. Sidroe aneuk miet meulumpah manjan. Manjan that-that nyan. Asai ka na khauri, beudôh jih ijak laju, iduek aju sajan jamé. Ikheun bak ayah, iduek aju bak ayah. "Pak, oh, lôn boh timon." Geucok lé ayah boh timon, ha, ka. Ikab-kab dua geuh, "Pak, noe, boh timon, lôn keureupuk muling." Geucok lé ayah keureupuk muling, ha, ka, ka, beuh. "Pak, lôn ie." "Sabe ie." Geujok lé ayah lé ie. Jieb ie ikheun bak ayah, "Pak, sakét ék." Lam kawan ramé ikheun. Jadi karena ka sabe-sabe meunan, geupeurunoe teuk lé ayah. "Hai nyak, kupeugah bak kah, bék kakheun-kheun sakét ék dikeue lam kawan ramé." "Pat sakét kiban kupeugah, Pak?" "Kakheun nyanyi mantong." Tingat ayah, meunoe meunyoe takheun nyanyi ka hana jiteupeue lé gob. Ipike peue? Tingat ayah meunan. Kakheun nyanyi. Asai ka sakét, "Pak, nyanyi." Geucok laju lé ayah, geuba u likot. Jadi ureueng jamé hana jiteupeue dan hana luwat jamé tingat geuh. Rupanya bak simalam geujak deungoe teudakwah. Geukheun bak peurumoh, "Hai tajak, tajak bak dakwah." Geukheun peurumoh, "Kujak hai, tapi lôn bék ba-ba aneuk miet, sabab meunyoe ba aneuk miet tawoe jula-jula teumingku, hai teumingku, baho kusakét siblah." "Meunyoe bék taba aneuk miet kiban teuma?" "Hai takeubah bak mak. Keubeutulan rumoh mak tuan toe-toe, rumoh manyang." Oh ka jeuet na. Geucok aneuk geuh meukeubah teuk, "Mak!" Mak tuan deungoe geucok-cok ranub. "Hai mak!" "Nyoe pat." "Ka teungeut neuh." Pane teungeut bak maghrib. Neubuka keu pintoe siat. Geudong mak tuan, "Peue ata?" "Lôn keubah sinyak that inoe keumeujak bak dakwah beuh." "Pat dakwah?" "Icok bukét." Aneh ureueng dakwah. Oh, mi peugah ureueng Langsa. Ha, droeneuh neujak mak. Ha, neh, kujak ka jula lagèe nyoe lupi-lupi badan ku hana mangat. Lôn keubah sinyak inoe siat. Oh, ka jeuet. Jak ju geuheuet di cuco. Keunoe nyak, keunoe, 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 keunoe. Ya, dua ngon nek. Ka pajoh ranub ka? Ya, geutak tupah ranub. Lôn nek. Buka ka keududoe tinggai deungon nek. Keubeutulan dakwah ka jula barô woe. Di nek ka geupeuleueh lampu-lampu, teungoh geupok-pok cuco geuh, meusakét teuk ék cuco. Karena jih ka biasa ngon yah meunan, di yah hana geumusyawarah ngon mak tuan, mikheun lé cuco nek, "Oh, nyanyi." Di nek hana muphom nyanyi. Geutho lé nyan, pane i tameunyanyi lom ka jula. Ih, kok brat ka sakét nèk, oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Geutho lé nèk, pane na TV, TV ka itôp, ka éh ju keudeh. Nèk, nyanyi. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.